like na hambai Tripura khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bon norok subscribe khlaya khong khang ke dak tino subscribe khlai di jot ton se sekang video norok nugna bagi abani bagi ta ma khlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai belakano hambai nai tongdi